Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Boi ni aturan on di dia parmasukna asa boi kebagian di acaranta sadari on. Jadi, i ma jo boa-boa di hita saluhutna, asa boi manyiaphon unang giliran annon laho mepet, hape ndang boi be tabagi waktu angka mambaen asi angka dari kecewa, era songon i ma pangidoan ni selaku pembawa acara. Coba ya. Siapa kita? Ini tangan. Tangan Raja Siagian. Gitu. Baru apa moto kita? Dos ni roha. Siagian. Sada. Siagian. Sada. Siagian! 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 Mau lihat ya? Oh, itu mah yang mudah-mudahan ini. Jadi, i ma, jadi, ya, mudah-mudahan aja. Jadi, pokoknya di Raja Siagian. Bukan, i ma na manguluhon kegiatan ni punguanta selama periode berikutna. Ate, jadi, sudah nami, apa dengan channel nami, nah, apa sih? Akhirnya, kita udah bisa berpikir. Jadi, apa yang kamu personil selama sebulan 2 tahun, anggo di bulan i, beri nama tabona. Alai dung lam malo hita, lam bulan pemikiran. Nah, lam maju teknologi, lam berkembang sude, jadi pangkataion pe, pangkataion bisa berbeda-beda, alai otomatis di lam maju teknologi. Alai on ma tabaen, jadi si sada bangunan di masa na ro, lam perumahan on, asa di Na hupasangapi punguan na marlas ni roha di hamu natuatua nami, ro do hami dison angka ianakhonmuna. Cus. Jadi, boha di hita dongan tubu, ma hira-hira sumambe. Boha di hita, mangolu hita mulai angka di lota, mauliate. Parjolo ma tadok mauliate tu Amanta Partua Debata, na tongtong dope mangirimahi hita, boi hita sahat di inganan on, di bagasan hahipason, di bagasan nami. Asa jumolo pasahaton nami, boras santi nami. Boha, pande nami, nunga mangarade hamu, asa pasahat hami, pinta-pinta nami on, pande nami. Nunga ma. Gabe ma tutu jala horas di hamu pande nami, baen hamu ma gondang togu-togu i, asa ro hami pasahathon di pinta-pinta ni hamu pande nami, mangarade ma hamu asa pasahat hami santi ni boras nami. Pasahat hamu. Gabe ma tutu amang di hamu hasuhuton, marga Raja i Siagian. Dison adong dipasahat hamu songon naporan tiar, songon i ringgit sitio suara, nang songon i boras pir di tabuan na i. Pinggan panungkunan, baen pe hami amang na marpanungkun ma. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma na nidokna, tangkas ma amang paboa hamu. Mauliate. Na uli ma tutu di hamu pande nami, songon na nidok ni situatua ma tutu dohonon, marangkup na uli mardongan dua denggan. Asa sian grup songon na hundul, sitonga songon na mardalan. Asa tangkas ma i na tu Purba, tumangkasan uju Angkola. Nunga tangkas hamu pande nami na manungkun boras pers pande nami, sahat tangkas ma hami tung marboa-boa. Di ari na uli, di bulan na denggan, di taon parasian on, dison tungtun do hami sian pomparan ni ompu nami Raja Siagian, boru, bere, suang songon i nang ibebere. Di las ni roha nami, di na boi hami tolhas tutu di na mangiahi taon na imbaru on, hupatupa hami do dison partangiangan. Di na marniodo hami di saluhut di angka pasu-pasu ni Tuhanta. Boi hami tongtong marhahipason, jala ganjang angka di umur nami. Angkup i do pande nami di ulaon nami na paling bagas tingki on. Asa angkup i ma nang di pangidoan nami di taon 2023 on, asa sai Tuhanta ma tongtong na mangaramoti hami saluhut di angka pinompar ni ompu nami Raja i Siagian, boru, bere, suang songon i nang ibebere. Di angkup i do pande nami, asa mangido ma hami di tangiang nami, asa baen hamu ma jo gondang. Gabe ma tutu di hamu hasuhuton, tangkas ma tutu dipaboa hamu dison. I ma na ditando hamu hami gabe pargosimu, dimulai manogot sahat mangujungi annon botari. Jadi, dison dipasahat hamu songon sakti, saktimu tu hami, marsada ma tutu. Pas ma i songon hata ni ompunta. Toho ma hamu tutu Siagian, sisada hata, sisada oloan, sisada urut. Ba nuaeng pe amang, andorang so dimulai hamu, dijalo hamu tua ni gondangmu. Hulompung hami ma i, jala hubaen hami jo, dipasada hami jo palu-palu nami. Mauliate. Nunga dibaen hamu pargonsi nami di gondang mula-mula i, asa baen damang ma gondang somba-somba, baen damang ma gondang somba-somba. Nunga dibaen damang gondang somba-somba i, asa baen ma gondang hian-hian i, asa diantang horas, diantang ibebere saluhut pomparan ni ompu nami Raja Siagian, boru, bere, suang songon i nang ibebere. Baen damang ma gondang hian-hian i. Pusingna. Baen damang ma jo pusingna hombar tusi, asa hupasahat hami ulos na hapal siganjang rambu tu. Naeng manortor hami nian dison. Asa baen damang ma jo, alualuhon ma jo tu Amanta Debata, tu amanta raja dohot tu juara na torop. Nunga dialualuhon damang tu amanta raja, tu juara na torop dohot tu Amanta Debata, ala naeng mulaan nami ma panortoron, baen damang gondang mulamula i. Asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan. Asa marsomba jo hami tu juara na torop, marsomba hami tu Amanta Debata dohot tu amanta raja, baen damang sombasomba i. Asa liat ma panggabean, liat ma parhorasan tumpahon ni Amanta na martua Debata di sini pomparan ni ompu nami Raja Toga Siagian. Naeng mangaliat ma hami na baen damang gondang liatliat i. Raja nami, raja bolon. Di hamu amanami, tulangnami, raja i, Raja Siagian. Masihol do hami raja nami di angka pasupasu dohot di olopolop sian hamu tulangnami. Dohot on Asa hupasahat hami ma tu hamu angka tulangku ma na manjalo gondangna di gondang olop-olop dohot di na laho mamasu-masu hami ianakkonmuna. Hupasahat hami tu hamu. Gabe, amang panggoarta gonci bertahan. Naeng ma nian tutu mamasu-masu berenami dohot beberenami. Baen damang ma gondang. Horas ma tu hita sadari. Mauliate, mauliate. Ya, betul. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Tarlumobi di hamu hulahula nami raja i Raja Siagian. Ro do hami sian parboruonmuna na laho pasahathon parsaktian nami tu hamu na sekalian dalan na laho mandokkon selamat taon baru nami tu hamu angka hulahula nami. Molo tung pe tung tu sadia na niboan nami, ba tung mantong ias ma rohamuna. Mambaen hamu ma musik na hombar tusi. Botima. Mauliate ma di hamu pande nami, musik somba-somba na hombar tusi. Botima, mauliate. Amang raja, baen hamu ma gondang na suman tusi asa ro hami mamasumasu pamoruon nami. Botima.